To hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tangte pini abangke komat aphan hero jai ma pute nangtum video thumbnail kelang pen ta chini tahai po. Tangte video abang pangcheng tu pilo ne. Dia call ke. Ni, hari lo. Arje mesen bu ma chesek det korjang ta. Mungkin gigi lo bonta nangka. Iya. Karjulongle pathe le la anta Teronpi pinak mati lata lasi lapu rong lo papi hahar le. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Mungkin gigi lo bonta nangka. Mais ko nangjinso dun thumi mi le he netum abangsi nanghan abangke. Na abang ahok si matha dun pulo bo ko nangjinso mimi lo ko. Kali lan pin ke kangnek choi ta lit chet je. Lan pin na kangnek choi ke ne ta nangjinso dun do ko de. To guys, pini video ke pon si kangtong lo, jongsi nang like mi lang pute subscribe dan non, non lom neli Mobile Legend pathu sitame kerem so kali, lasi history ta nangpaklang pachom lo.